Chuleiin nangni khawm inring zingin um ro. In inring naw huna mihriem Naupa a hung ding a ni si a. Suok ringum var tak a puin a hun po le an bu chan ding sem pek dinga a sunghai chunga hotua a siem chu tu tak am ning a ta le? A pu hung pha le suok chuong anga thaw a, a hung hmu ding chu a hamṭha. Ti tak zetin ka hril cheu hi, a in nei po po chunga hotuin siem a tih. Amiruokchu suok suol chun a lungrilin ka pu a hung vak naw ding a nih tiin a suok chanpuihai lo vaw ta sien la, mi inruihai kuoma fain dawn sien la. Chu suokpu chu a ring naw nia a hriet naw laiin hung a ta, tum hni hung insuong a ta, bawng hni hung insuong a ti tina a nih, tum hni hung insuong a ta. Mi vervekhai chan ang hung inchangtir a tih. Chutaka chun ṭap le harawt chu um a tih. Lalpan a thu thienghlim ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Vawizan ICI Compound Group hla pawl sak kha ka lawm khawp el a, kha kha ring inla ṭhal tawm de ka ti a, ka lungril chun. Ṭhalaihai ka phut nuom deu a, amiruokchu ṭhalaihai khawm ei fak le dawn zawngna le thil dang danghai le na thei naw chun ti lungril khan ka phut ngam ta naw a. Vawizan khan Pathien lunginsietna zarin ṭhalai pawl an tam bawk a, ICI Central Choir hoi deu khawpin hla ei ngaithlak a, lawm um tak zet a nih. Ieng leia inbuotsai ding am ei ni a, a pahnina chun vawizan a vawi hnina ei ngaithlak ding a na. Khawvel ro a rel ding leiin inbuotsai ding a nih a ti hi. Khawvel ro a rel ding leiin, Mathai bung 24 chang 44, 51-na Luka hai khawm khan a ziek a, bung 12-na chang 42 hai khawm khan a hril a. Nangni khawm inring zingin um ro, in ring naw huna mihriem Naupa a hung ding a ni si a, tiin Mathai khan ei tiem a. In ring naw huna a hung ding a nih. Chuleiin misuol sandam dinga hung pa, khawvel ro rel dinga ropui taka hung ding hi vawizanin mihriem ṭawngin a ropui ding zie le a rapthlak ding zie a hril phak naw lem a nih. Chu ei ngaituona dingin, ei lo ngaituo sunzawm dingin ka dit a nih. Mihriem ṭawngin a rapthlak ding hi a hril phak naw lem a nih. Bible chang dang dang le ziek dang dang ei ngaituo chun, khawvel ro rel dinga a hung ding hi, a mi sandamtu Pathien, a mi siemtu Pathien, khawvel siemtu le thil iengkim siemtu Pathien hin, khawvel ro rel dinga a hung ding hun hi, mihriem ngaidan taka a tuor zo ding ei um naw nih. Khawvel ro a rel pha, a rel dan ding khawm ei Bible-a ziek sa le hmu sa vawng a ni kha. Ei khawsak dan ding le ei um dan ding khawm. Chuleiin Isu Kristan khawvel ro rel dinga a hung ding hi, vawizan hin kei a ṭawngbau, nang a ṭawngbauin a ropui ding zie le a rapthlak ding zie a hril seng naw lem a nih ti hi ei lo ngaituo dingin ei dit a. A hung ṭum ding pha Zakaria bung 14 chang 4-a chun, Olive tlanga a lai kakin tan a ta. Tulai chu tlang kang a ni naw le, liringhning ei ti hai khawm hi, tlang le muol ram khat amanih chite um khawm a ni naw le, a chung tieng kak dawk lo khawma, a hnuoi tieng khat liringhning tam tak el, ṭium tak taka, in ropui tak tak le mawi tak tak hai sukse thei a um. Chuong lai zingin Olive tlanga a hung ṭum pha chun a lai taka kakin tan a ta. A chanve sim tieng, a chanve hmar tieng incheng a ta. A kak el khawm hin naw ni, ṭi le inthinin mi an thlabar ding a nih. Van sum chunga tawtawrawt le ropui taka a hung el ding, thlabar ding nak laia tlang le muolhai, Olive tlanghai kakin tanin, kha hre phak le, Isu Krista hung dinga, van sum chunga hung ding hretu popo le tlang kak, Olive tlang hi a laia kakin tan a ta, sim le hmara um pha chun, Ṭi le inthinin mi thlaphang takin thlabarin um ding a nih. Isu Krista khawvel rorel dinga a hung ding hin. Chuleiin ama ringtuhai vawizan hin Krista thisen zara chatuona hringna nei kan ta tihai hin ama ringtuhai nasa taka ei lo inbuotsai chu ṭul a nih vawizan hin. Zan dang khawm ei la ngaithlak ding le liem ta ei ngaithlak tahai kha inbuotsai ding le a rorel dan ding, ei tuok dan ding ei ngaithlak ta vawng kha vawizan hin eini khawm kohran inkhawmtuhai popo hin, inkhawm hi thaw dan pangngai, a naw le fe dan pangngai ni leia inkhawm le Pathien thu ngaithla, a naw le inpakna hla sak el ding ei ni ta naw ni e vawizanin ka ngaituo a. Lungril le ti tak zetin ama ringtuhai, Krista thisen zara sandamhai le chatuona hringna nei tahai ta ding chun ieng huna khawm inbuotsai zing le inring zinga um dingin vawizanin ei subject-in khawvel ro a rel dinga a hung ding hi lo tuok ding le lo hmasuon dinga inring zing dingin vawizanin ei Pathien thu chun a min fuin a ti hi ei lungril le ei ngaituona ei hriet zing ding ni sien la. Zani zan khawm ei ngaituo ta, ei hriet ta, ei upa inthawkin khawvel lalhai man, eini, kei chu ka lo hriet naw khawmin hre tam tak hringin ta, khawvel mi ropui le lalhai an hung el ding hmana Haflong khuoa Assam Chief Minister a hung ding a nih an ti chun lamhai bek an nawl khaw ting ti am a nih, a sir dinghai kha chan lo chei bawl hlak kha ti, a lam hraw dinghai bek. Chuleiin vawizanin eini khawm Isu Krista hi khawvel rorel dinga hung ding hin eini khawm ei lungril le ei ngaituonahai siem ṭhat ṭul a tam ding a nih e, vawizan hin. In pansak nu, in pansak pain a siem ṭhat el thei lo, nang le Pathien kara siem ṭhat ding a va tam hmel de. Chuleiin chuongin khawvel le mi ropui le mi lienhaiin ei khuo le veng an hung sir ding hmana chuong khawpa ei inbuotsai chun khawvel roreltu le khawvel siemtu Pathien, a khawvel rorel dinga a hung ni hin vawizanin a hrila hril ni loin a taka inbuotsai dingin vawizan ei subject-in a mi dit a nih. Ei lungril lampui ṭha naw, ei ti ei lungril ṭha naw, kawi hrip hrep a, pansakhai pantlang am ei, kohranhai ei venghai am a nih, zuk thei dana le zuk ngai kawi deuna ei neihai khawm ni sien, a naw le mi hriet ding le Pathien hriet dinga ei lungril thlun nawna le Pathien dit naw zawng ei ngaituona ei khawm sukthluna, khawvel mi ropuihai an hung ding chun fai taka lam le office hai a sirna ding po an sukfai ang el hin eini khawm sukfai ding chu ei hau a nih ti hi vawizan ei subject chun a min chuktir a nih. Chuonghai chu khawvel thil am a nih, a hung ding pa, thil a mi thaw pek am a nih, thil ropui deu am a nih, iem a nih, ei veng ta ding am a nih, a district ta ding am a nih, a beisei leia nasa taka hma lo pu chun ni hotuhai khawm. Chuongin vawizanin chu chu a chin ta lo eini ta dingin vana inthawka rorel dinga khawvela hung ding pa hi ieng angin am tuok i ta? Ieng angin am i lo inbuotsai a ti ruok hi chu vawizana kipa kawi nei hril chun, thuhril thiem naw ei ni el bakah a sawt ta lo ding leiin, ei lo inngaituo seng nuom um tak zet a nih. Isu Krista khawvel rorel dinga, Pathien khawvel rorel dinga hungin iengtin am lo inbuotsai a, iengtin am i ngaituona le i lungril i lo siem a ti ruok chu mani senga en sui ding ni sien la. Mathai bung 25-na chang 33-a khan a ziek a. Pathien rorel dinga hung a, a hung chu phur taka tuok dingin inbuotsai ding a nih a ti bawk a. Chuleiin vawizanin phur taka ei tuok theina ding chun iem ei inbuotsaina ding ni tang a ta le. Mathai bung 25, chang 33-na chun, beramhai chu a chang tieng sing a ta, kelhai ruok chu a voi tieng sing a ti. A va ṭi um ta de vawizan hin. Pathien ropui taka rorel dinga hung pha. Ei lo inbuotsaina ding le, Ei lo inring lawk theina ding chun vawizan hin inring lawk dan ding thar a um nawh. I pieng thar ding a nih. Insungin vawizan hin pieng thar kima in inhriet tam? Chu chu ni inbuotsaina dinga thupui tak chu. Van sum chunga tawtawrawt le a ropuia ropuiin hung sien la, ṭium takin hung sien la, thil thaw thei takin hung sien la khawm, vawizan hin i pieng thar ta, Isu Krista i ta dinga thi le a sandam ngei ni che hi i hriet chieng ta. I u le nau vawisun hin sung le kuo bu thleng hmun khata bu i fakpui hlak hai le insung khata i chengpui hai pieng thar vawngin in hriet ta. Isu Kristan a sandam ngei cheu a nih ti hriet chiengna in nei fel tam? Vawizan hin chu chu ni poimaw chu. Khawvel rorel dinga, a hungna dinga, inbuotsaina dinga poimaw tak a nih ti vawizan ei tarlang ni raw se. A pahnina kai de. Ei lo inbuotsai naw chun ei muolpho ding a nih tiin a pahnina khan a um a. Ka sukdanglam nuom a nih kei. Eini NC Hills te, Dima Hasao-a ei ṭawng uor thei taka ka ngai. Ei lo inbuotsai naw chun ei muolpho ding a nih ti hi. Ei lo inbuotsai naw chun a turu ding a nih tiin la rapthlak met awm de ka ti. Muolpho chu vawizan khawm hin ka muolpho thei a. Hei suok ei ta, mi theida zawng le mi ngainuom naw zawng ka hril chun, vawizana thu hril zo chara hang kha thaw a muolpho tawp a nih in mi ti. A muolpho hi chu nep deu ka ti, a turu ding a nih. Isu Krista a lo inbuotsai naw hai ta ding chun ti mei mei ni naw ni. Hril mei mei ni naw ni. Muolphona neka nasa lemin, rinumna le harsatna, ṭap le harawt a um ding a nih. Luka bung 21-na chang 34-na khan, ei lo inbuotsaina ding chun ei muolpho nawna dingin. Amiruokchu fimkhur ro, chuong naw chun fak khawp taluo, zu inrui dam, dam sung khawsakna ngaituo taluo le lungrila sip liem taluo thil nei hi, chuonghai chu ei nei naw ding a nih, ei muolpho nawna dingin tiin ei chang tlang khan a mi hril a nih. Vawizan ka ngaituo chu po pathum chun thil ṭul bek bek lo ṭul bawk si, ka ngaituona kei khawm ka ngaituona ka suongtuo a. Dam sung khawsakna ngaituona le lungrila sip taluo kha ngai kha. Isu Krista hungna ding le ei lo inbuotsaina dinga ei muolpho nawna ding chun kha ngai po po kha a taluo boa um lo ding. Inchukna khawm ni raw se, thiemna varna khawm ni raw se. Tulai chu kei a thiem naw tak chun hei hril lang. Thiemna varna le ka inchuk hai, college hai kai a naw le university a naw le thil dang dang, chi dang dang inchuk hai thaw ei changkang do do. Kha ngai po po kha khawvela ei um sung chu ei thaw ding a ni ling laiin, Isu Krista hungna ding ei inbuotsaina hi ei muolpho nawna dinga kha ngai po po kha chu a pahnina a ngaituo ding chau a nih. Pathien thu ei inbuotsaina le ei lungril hnea a hluo zo khawpa inbuotsai lo ding tina a nih. Chuleiin vawizan hin kei khawm hi taka hin khawvel thil ei ngaituo a, kei ka lungrila sip liem hlak khawsakna le ram tina ei ngaituo chun, ngaituo naw ding ei ti hnung khawm khan ei la ngaituo naw rawpa hung lut nawk hlak a nih. A nangni ṭhalaihai inchuk laihai khawm ngaituo ta naw ning ei ti hai khawm a la hung lut nawk chang a um a nih. Ei in vang vang khawma ngaituo ta lo ding ei ti khawm ei la ngaituo, ei lungrila sip liem chu um a nih. Chuleiin khawsaknahai, a naw le dam sung khawsaknahai, fak le dawn taluohai, zu inrui dam, dam sung khawsakna hrim hrim ngaituona le khang a sawl umnahai khan insuk rinum naw ro, insuk muolpho naw ro, a ti a nih. Chuleiin ei lo inbuotsai naw chun, ei muolpho ding a ni si, chuonghai po po chun insukbuoi lo dingin a mi ti a nih. Chuleiin ringtuhai ei va vang nei de aw. Johan bung 14-na chang 3-a khan ei ngaituo. Ei ta dingin, in ta dingin a ti kha te. In ta dingin hmun siema fe hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu. Sakhuo danghai a ti nuom am ka hriet naw hi, nangni rawi ṭawng dang le sap ṭawng le thil dang danga lekha tiem le inchukhai ta ding chun a ziekna um el am ka hriet naw. Isu Krista ruok chun, hmun siema feng ka ta, hung kir nawk ka ta, lang ka ti cheu a ti hi. A va vang nei tlak em em, ei Kristien ei um dam hi. Hmun siema fe a, a hung kir nawk ding a, ka kuoma lang ka ti cheu. Hienghai po po a mi lak theina ding chun, ei muolpho nawna dingin voizanin eini khom voizanin insiem fel ei tiu, inring zingin um ei tiu ti hi ei subject-in a mi ngai poimaw pek em em chu a nih. Ei ta dingin hmun hang siem a, a hung kir nawk pha a kuoma mi lak ding hi. Sakhuo dang lekhabu le thil danghaiin a um ding maw ka ti a, voizan hin hriet naw chun naw ni, voizanin ei hriet ta, ei china inthokin, Hmar ṭawng ei tiem ṭan a inthok, Sunday School ei kai a, Johan bung 14-na chang 3-na hi che, chang 1-na inthokin ei hriet deu fur a nih. Amiruokchu voizan ei ngaituo ding tak chu, chuong ang khawpa hamṭhatna, Isu Kristan a mi sandamna, naua mi inbuk ta, ei hamṭhatna ei nei zing lai khawmin ei lo thlada chang a um, chuleiin thlada lo ding, muolpho lo dingin ei inbuotsai a nih. Nghakla takin a hung nawk ding hun ei lo tuok ding a ni hrim a nih. Kar loin hung phut sien la, ei inbuotsai naw chu ei vang a duoi hle ding a nih ti hi ei Pathien thu chun a mi inchuktir dan a nih. Ei muolpho ding, a muolpho el chau a ni naw, a poi taluo ding a nih. Hril kir ding dan um ta ṭhak lo, hnung kir dan ding um lo, voisunin taksa dana thil thaw suol ka nei a, a naw leh hril suol ka nei a, hi taka ei kohran hotuhai, inṭhunghai kuoma thaw suol ka nei a, nangni kuoma thaw suol ka nei a, mi ngaidam ro, Pathien hmingin mi ngaidam ro ka ti a, a la kir thei chu te. Voizana thu ruok hi chu hnung kir ta ngai reng reng lo ding. A ti ta kha chu ti ta nel, a tlung ta kha chu a tlung ta nel. Hril thiema ṭangkai a ni ta naw nih. A hriet thiema ṭangkai a ni ta naw nih. Chuleiin inthlada taka khawsa um mei mei lo dingin, Isu Kristan khawvel rorelna ding le ei lo inbuotsainain ei muolpho nawna dingin inthlada naw mei ni, fimkhur takin, Thupuong suok bung 16 chang 5-na khan fimkhur dingin a mi fui mawl mawl a nih. Chuleiin ei taksa, ei khawsak dan le rongbawlna ram le kawng tinrenga ei khawsak dan hin fimkhur taka um dingin a mi fui mawl mawl a nih. Ei muolpho nawna ding. Taksa khawm inthlada taka thil khawsa ve mei mei hai chu ieng tak chu ei ni naw hi te. Mi ti ti hi, aw aw tia zawm bek lo a ei khawsak chang um. Ama kha lo hril ve mei mei raw se ti ang deu a ei khawsak chang um. Amiruokchu voizanin chuong el ding chu a ni naw nih. Ringtuhai chu inthlada lo ding a nih. I na kawra i hriet le i tiem dawk thei, i lungrila i ngaituona, Pathienin a sandamna thu che kha hre zingin inbuotsai zing dingin voizan hin, chu naw chun ei muolpho thei a nih, harsatna ei tuok thei a nih ti kha ei hawn ding ni sien la. Ei subject le a thu tawpna dingin Lalhai pahnina bung 4 chang 26 kha ka tiem a. Karmel tlanga Pathien mi Elisa kuoma Sunam nu hang fe khan, hla taka inthokin ei hmu a, a siehlaw Gehazi ama tuok dingin a tlan a, "Nang i dam de maw? I pasal a dam de maw? Naupang kha a dam de maw?" Sunam nuin ama chun, "Dam e," a ti a. Tiem pei ro kha Bible chang kha. Lalhai pahnina bung 4 chang 26-na po kha tiem inla. Taksa taka chun a nau a thi ni ti hi. A nau a thi a. Ana chu Elisa kuoma Sunam nuin Gehazi a suokpan a tlan a, "Nang i dam de maw, i pasal a dam de maw? Naupang kha a dam de maw?" Ama chun, "Dam e. A le, a nau thi zing si iem a ta, dam e ti ning a ti aw," ka ti a. Voizanin taksa dana a nau thi sien la khawm hi zawlneiin a sukdam thei, Pathien a sukdam thei ti ring a. Ka ngaituo, ka inbelna mei mei chun anni chu an vanrama fe seng in ti, in piengthar seng ta aw, a tina ang charin ka ngaiin ka zuk bel. Chuleiin voizan hin eini khawm ei rengin taksa dinga chun a nau a thi a, amiruokchu i pasal a dam de maw, i nau a dam de maw, naupang kha a dam de maw? Ama chun, "Dam e," a ti. A nau a thi zing laia dam e a ti. An hringna, chatuona hringna an nei seng le vanrama fe ding an ni zie a sukchieng em em niin ka hriet. Voizan hin taksa thina a nauin a tuok khawmin zawlneiin a sukdam pek nawk ti ei hmu a. Chuleiin voizan eini khawm ei sungkuo le voizan inkhawmtuhai popoin khawvela ro a rel ding leia ei inbuotsaina ding le ei lo inbuotsai naw chun ei muolpho ding a ni si chun voizan hin ei u reng hin, nangni in sungkuo in dam am? In pa dam am, in nu a dam am, in nauhai an dam am? Ti ruok chu eini senga zawna ṭinpui inla, voizan hin ei nuom tak chenin. Chu ding chu naw chun khawvel ro a rel ding hi mihriem tuor ding chi le mihriemin inhawi a ti ding chi chun naw hrim hrim a nih. Chu chu ei pumpel theina ding chun sung tin le in tin el hai nasa taka lo inbuotsai a, dam tlang ding le Isu Krista mi sandamna hre kim tlang dingin voizan hin ei subject-in a mi dit le a min chuktir tak chu niin ka hriet leiin ka thei ang anga ka inbuotsaina ka hril raw se. Lalpan a thu thienghlim ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se.